وعلى أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Alhamdulillah, para jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kita mulakan pengajian menjawab ini kemusyrikan agama dengan kita memanjatkan kesyukuran kepada Allah dan kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan Allah menjadikan pengajian kita ini sebab pengampunan bagi segala dosa dan Allah mengabulkan segala hajat dan menjadikan kita di antara hamba-hamba yang bertakwa. Amin ya rabbal alamin. Jadi insya-Allah para jemaah dirahmati Allah, kita akan masuk kepada soalan ini yang pertama. Soalan yang pertama menanyakan, Assalamualaikum Ustaz, Waalaikumsalam. Sah tak pernikahan kalau nikah tidak register dengan MUIS? Contoh nikah di rumah, keluarga sahaja yang menjadi wali dan saksi menikahkan pasangan. Tolong beri pencerahan, terima kasih. Wassalam. Soalan ini menanyakan berkenaan dengan pernikahan di rumah yang tidak ada registration ya. Dia mengatakan di sini ini di MUIS. Adakah sah ini pernikahan ini seperti ini? Perkara yang pertama sekali kita kena fahami berkenaan dengan pernikahan, dia ada bersangkut paut ini dengan ROMM, ini bukan MUIS. Di Singapura ini, kalau sekiranya seorang itu nak melakukan pernikahan, maka dia memerlukan untuk dia register di Registrar of Muslim Marriages. Jadi kita ada ROMM dengan ROM. ROM adalah Registrar of Marriages. Itu adalah pernikahan-pernikahan yang selain yang daripada agama Islam. Manakala khusus ini bagi agama Islam, kita ada ROMM. Jadi kalau sekiranya seorang itu call MUIS sekalipun, maka MUIS akan mengatakan padanya untuk pergi ke ROMM untuk melakukan pendaftaran. Semua jenis pernikahan di negeri Singapura ini sebelum saya membicarakan tentang hukum ahkam Singapura dengan Islam, berkenaan dengan keadaan kita di Singapura ini, undang-undang di Singapura ini, jenis ini pernikahan yang tidak ada pendaftaran di ROMM itu tidak dianggap ini sebagai wujudnya pernikahan di sisi kerajaan, di sisi ini kerajaan, dan juga di sisi mahkamah syariah yang ini di Singapura. Berkenaan dengan kalau sekiranya seseorang itu melakukannya tanpa pendaftaran ini di ROMM, adakah sah ini pernikahan? Maka ini balik ini kepada rukun-rukun nikah. Kalau sekiranya wujudnya wali, wujudnya ini saksi, dua saksi, seperti mana kita mempelajari dalam bab ini pernikahan, ini kita ada 5 rukun nikah. Yang ini berkenaan dengan wali, yang ini wali mesti seorang yang wali yang sah ini bagi wanita yang berkahwin. Selepas itu saksi-saksi yang ini mesti saksi-saksi yang adil dengan sifat-sifatnya. Begitu juga yang ini diwajibkan adanya ijab ini dan qabul dengan syarat-syaratnya. Dan yang ni wujudnya lelaki dengan wanita itu yang mana mereka bukan mahram, dan yang ni tidak ada yang ni perkara-perkara yang ni yang menghindarkan sahnya ini pernikahan mereka. Maka dalam segi Islam, kalau sekiranya rukun-rukun ini wujud, syarat-syarat ini bagi tiap-tiap ini rukun itu wujud, maka pernikahan itu sah. Pernikahan itu merupakan pernikahan yang sah. Akan tetapi seperti mana saya mengatakan tadi, di sisi kacamata undang-undang ini di Singapura, tidak ada pernikahan yang wujud. Maka saya nasihatkan siapa sahaja yang melakukan pernikahan di Singapura untuk melakukan pendaftaran. Kalau tidak, antum akan meletakkan diri antum ini dalam masalah-masalah yang tidak dimahu. Yani misalan kalau sekiranya seorang itu dia setakat ini melakukan pernikahan di rumah sahaja dan dia tidak mendaftar ini pernikahannya, apa masalahnya? Masalahnya akan datang nanti. Dia mungkin orang ini mengatakan, tapi yang penting yang sah, taib, yang penting yang sah, bagaimana pula nanti dapat anak? Misalan, kalau dapat anak, yang ni akan ditanya misalnya, yang ni mana surat nikah? Jadi di kacamata ini kerajaan, ini seolah-olah orang orang ini tidak melakukan apa-apa pernikahan. Maka boleh jadi tomahan ini, misalnya orang mungkin mengatakan ni anak zina, misalnya diletak misalnya ini pada birth certificate yang ibu dan bapanya ini tidak melakukan pernikahan dan sebagainya. Ini boleh mendatangkan ini fitnah. Dan dalam masa yang sama juga, bila nak beli rumah misalnya, kita di Singapura, kalau pasangan nak membeli rumah, ada subsidi dan sebagainya, seorang itu tidak akan mendapat subsidi dan tidak akan dikirakan ini sebagai suami yang isteri kalau sekiranya dia tidak ada dia tidak ada surat nikah. Dan begitu juga benda-benda yang lain yang bersangkut paut dengan undang-undang negara,
seseorang itu akan mendapati ini masalah kalau sekiranya dia tidak ada apa kita mengatakan sertifikat yang sah yang diiktiraf oleh kerajaan. Jadi kalau orang menanyakan kepada saya ni, misalnya dia setakat nak menikah begitu, saya tidak sama sekali saya tidak akan galakkan. Dan lagi satu perkara yang berkenaan dengan pernikahan yang ni di ROMM ini, dia bukanlah sesuatu perkara yang susah ini untuk kita nak mendaftar. Yang ni antum zaman sekarang saya rasa online ini pun boleh melakukan pendaftaran. Yang ni hanya bayar ini sedikit ini punya fees, admin fees, melakukan pendaftaran. Dan selepas itu nak kena book qadi misalnya yang akan melakukan ini akad nikah itu. Jadi dia bukan sesuatu proses yang saya rasa yang menyusahkan. Sebab ada juga jemaah yang datang misalnya mengatakan dia nak kahwin ini di masjid atau tanpa pendaftaran dan sebagainya. Maka saya nasihatkan kepada mereka, elakkan daripada masalah-masalah yang ini. Ini masalah dengan undang-undang. Kita melakukan ini pernikahan dan kita tidak mahu misalnya masalah-masalah yang lain yang mendatang selepas itu. Jadi kita nak memastikan segala-galanya berjalan dengan lancar dan supaya insya-Allah taala kita tidak menghadapi apa-apa yang masalah dengan undang-undang negara. Tetapi kalau berkenaan dengan soalan menanyakan setakat adakah sah ini pernikahan, maka kita lihat ini kepada rukun-rukun nikah dan syarat-syarat nikah. Kalau sekiranya rukun-rukun nikah dan syarat-syarat nikah itu wujud, maka pernikahan itu merupakan pernikahan yang sah. Allahu a'lam. So question is asking about marriage in a house where it is not registered under Registrar of Muslim Marriages. Is it valid? The answer is as long as the pillars of marriage and the conditions of marriage are present, the marriage and the contract is valid. So it is not any mu'is because the question is asking whether registration with mu'is. It is not registration with mu'is, but it is registration of Registrar of Muslim Marriages. And in our country, in Singapore, all marriages, Muslim marriages, has to be registered under the Registrar of Muslim marriages. As long as as what I mentioned, the pillars in your marriage and conditions in your each pillars in your present, the marriage is valid. But you need to go without registration at all, and it is not encouraged. It is not encouraged. I encourage all marriage contracts and marriage has what equal to be registered under the Registrar of Muslim Marriages, and because otherwise the couple will face a lot of difficulties when it comes to having any children, when it comes to buying a house, because in the eyes of the law, you are not married unless you have a valid certification. So to avoid all this hassle and bustle and difficulties, it is encouraged that all any Muslims who are engaging in marriage to do the registration at the Registrar of Muslim marriage. Wallahu alam. Soalan yang kedua menanyakan, Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Saya ada niat nak kasih anak yatim makanan sebanyak harga $1,000. Bolehkah saya derma duit sumbangan 1,000 dan bukan makanan sebab rumit juga proses dan kena tunggu lama giliran? Tapi niat usul nak kasih makanan. Tidak ada masalah. Tidak ada masalah sama ada kita nak memberikan wang ataupun kita nak memberikan duit. Kita dah niat misalnya nak memberikan wang, lepas tu kita tak jadi, kita nak memberikan makanan, maka tidak ada masalah. Tidak ada masalah dengannya. Berbeza kalau sekiranya seseorang itu niat nazar, maka diwajibkan dia melakukan apa yang dinazarkan. Tetapi kalau sekiranya dia setakat niat, maka tidak ada masalah, dia boleh melakukan apa yang dia mahu. Sama ada dia nak memberikan makanan ataupun dia nak memberikan wang. Soalan seterusnya menanyakan, Ustaz, saya ada pertanyaan, can we pray in advance? Like if let's say we have something urgent and gonna miss Asar prayers, can we pray Asar prayers like 15 minutes earlier for it? It is not permissible. It is not permissible and to pray the Asar prayers 15 minutes earlier. It is not valid, and even if you do so, it is not valid. Yeah, under real emergency and real circumstances, one of the way out is to combine in your prayers. If you know, for example, that you will not be able to pray any Asar prayers at all, and for some valid reason or some emergency cases, what you can do is to pray Asar at the time of Zuhur, but with the intention of Jama' Taqdeem.
that you bring any your asar and together with the zuhur prayers. And Jamak Taqdim has the conditions that you have and to make any the intention in the zuhur prayers. And when you perform in the zuhur prayers, you have to make intention that you are praying any the asar prayers combined any with the zuhur prayers. So after you finish any zuhur prayers, then immediately it has to be immediately, and you pray your asar prayers, and all this need to be done in the zuhur prayers. In that sense, yes, and it is permissible. But to say that just any for the sake of praying asar prayers and alone before any the time in your asar, it is not any valid. Jadi berkenaan dengan soalan ini, orang menanyakan berkenaan dengan adakah dibolehkan melakukan solat asar 15 minit sebelum ini azan, sebelum masuk waktu, tidak dibolehkan. Melainkan kalau dia jamak takdim, disebabkan misalnya dia betul-betul tak boleh melakukan solat asar misalnya, dibolehkan melakukan jamak walaupun di dalam negeri. Ini adalah kelonggarannya ni. Satu orang yang misalnya dia tidak boleh sama sekali melakukan solat asar. Jadi apa kita mengatakan kepadanya? Adakah kita mengatakan kepadanya qada sahaja, ataupun kita mengatakan kepadanya kalau dia boleh jamak, dia melakukan jamak. Maka kalau sekiranya dia betul-betul tidak boleh melakukan, maka dia melakukan jamak. Tetapi kalau sekiranya dia boleh melakukan, tidak dibolehkan jamak. Jadi bukan sebarang-sebarang kita boleh melakukan jamak, melainkan keadaan yang emergency dan sebagainya. Dia betul-betul tidak dapat melakukan solat asar dengan sebab-sebab yang tertentu yang ini misalan, maka dia boleh melakukan jamak. Dia boleh melakukan jamak takdim. Kalau dalam negeri yang ini dia tidak boleh melakukan qasar, dia melakukan 4 rakaat. Soalan seterusnya menanyakan adakah dibolehkan kita jamak takdim dalam waktu zuhur jika kita tahu kita tidak akan sempat dapat solat asar dalam waktunya. Yakni bukan dalam musafir tetapi dalam negeri sendiri, dan yakni bukan suka-suka nak mempercepatkan waktu, tetapi dalam situasi begini apakah hukumnya? Ini adalah soalan yang kait mengait ini seperti dengan soalan yang tadi. Maka saya sudah menjawabnya. Kalau sekiranya betul-betul seorang itu tidak dapat melakukan solat ini pada waktunya, dibolehkan dia melakukan jamak. Tapi dengan syarat dia betul-betul tidak dapat melakukan solat dalam waktu. Yakni dengan apa sahaja keadaan ini sekalipun, dia tidak dapat dia tidak melakukan solat yang mana dia mengatakan dia akan melakukan qada ini misal. Dalam keadaan seperti ini, maka lakukan jamak. Dibolehkan walaupun dia berada dalam negeri. Soalan seterusnya menanyakan, Assalamualaikum Ustaz, adakah gambar ultrasound bayi itu aurat isteri? Gambar ultrasound yang ini bayi bukan ini aurat. Gambar ultrasound bayi bukan aurat. Kenapa ini bukan aurat? Sebab bila kita lihat ini kepada gambar tersebut, tidak dilihat apa-apa yang ini melainkan kehitaman. Dan dia tidak menggambarkan apa-apa bahagian daripada tubuh yang ini isteri dengan jelas. Dia tidak menggambarkan yang ini mana-mana bahagian tubuh isteri yang ini dengan jelas. Maka dia bukan yang ini dikirakan sebagai aurat yang isteri. Akan tetapi tidak wajar kita sebagai suami untuk kita share misalnya yang ini dekat Facebook. Ada sebagian orang yang ini apa yang kita lihat kadang-kadang dia share ini dekat Facebook. Ini dalam segi maruah tidak layak bagi seorang Muslim. Kita tidak mengatakan ia aurat yang ini disebabkan dia tidak terang yang ini dapat dilihat anggota badan. Dalam masa yang sama bukan maksudnya kita boleh share yang ini begitu sahaja. Kita sebagai seorang Muslim ini juga kita harus faham ya. Ada perkara yang kita mengatakan dia tidak diharamkan, tetapi dia mencemarkan maruah kita. Sebagai misal, aurat yang lelaki misalan pusat daripada pusat hingga ke lutut. Tapi adakah wajar satu orang ini keluar daripada rumah ni misalan tak pakai baju? Misalan ni dia hanya tutup setakat pakai kain misalan, dia tutup bahagian pusatnya sampai yang ni lutut selepas dia keluar rumah ni. Dan kalau orang menanyakan kepadanya, apa yang kamu melakukan? Dia mengatakan, ini saya tutup saya punya aurat. Walaupun kita mengatakan, tetapi dia telah mencemarkan maruahnya. Maka di sini kita mengatakan tidak wajar ini baginya untuk melakukan sedemikian. Tetapi dia bukan aurat. The question is asking is the ultrasound picture of the ultrasound of the baby in the womb of the mother, is it considered to be aurah? It is not considered to be aurah, but it is not appropriate for a Muslim to share what you call it with others on the any picture. We pray that Allah Subhanahu wa ta'ala bless us with tawfiq and hidayah. ربنا تقبل معنا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واختم بصالحات أعمالنا وآجلنا الله يا كريم فضل سبحان ربك بالعزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.